Voilà, tameɣra n uzemmur di taddart n At Zɛim, dagini, tama n Mɛatqa, donc tameɣra n tzemmurt ara d-yilin di 6 alamma d 9 meɣres, ma tebɣa ad teddu, ad truḥem, ad terzum ar dinna, ad twalim, ad d-taɣem tizemmarin. On sait jamais, balak ad d-tawim zzit, balak ad zzenzen zzit dinna, llan wid ara yezzenzen zzit. U diɣen d tajmilt ara rren i Mulud Mɛemmri, akka i t-id-xedmen di l'affiche-ina. Iwumi nɛawed cwiya bac ad d-teffeɣ. Sin ɣer-s, tella yiwet tmeɣra diɣenni di l'hôtel Talbant, l'hôtel Talbant, di tama-agi Iɛeẓẓugen, i Zekri. Donc, ad d-tili ass n 8 meɣres, ad d-tili yiwet tmeɣra dinna, ad yili ɣef uqerruy-is, ma nezmer ad t-id-nini akka, unaẓur Ḥasan Aḥras, Naɛima Remḍani akked Ɛmer Ben Qasi. D wikini ara yecnun ass n 8 meɣres, à partir de 19 heures, ma ur ɣliṭeɣ ara, hein, voilà. Donc, information i lfayda akk n wid yesɛan tikeryas, ilaq ad ẓren la vignette automobile, à partir uzekka ara tebdum ad tettxelliṣem, ara d-taɣem la vignette akken ixṣer anda ara tent-id-taɣem, i la recette principale, i la poste, normalement. Donc, ad tawim kan, amek i s-qqaren, la carte grise, u ad xeẓren, normalement, ur beddlen ara les prix, ur beddlen ara, ɛla ḥsab lexbar i ɣ-id-yewwḍen. Tis snat, bɣiɣ kan ad d-xebbreɣ, yella-d lexbar yesseḥzanen s waṭas ass-agi dagi Tizi Uzzu, c'est un drame. Vraiment, c'est dramatique. Yiwet twacult n rebɛa yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi s lgaz, le monoxyde de carbone deg uxxam-nsen, di la cité 1500 logements di Wad Fali. Wwḍen leɛfu Rebbi, bab n wexxam, tayemmat n wexxam, akked snat teqcicin timecṭaḥ, yiwet tesɛa 8 snin, tayeḍ 6 snin. Ad ten-irḥem, u ad tent-irḥem Rebbi merra, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan nniḍen i yesɛan. Vraiment, c'est terrible, le gaz akkenni, mkul aseggas yerfed lerwaḥ. Acuɣer? Ay axaṭer les équipements i znuzuyen kra, ils sont défectueux, neɣ seɛɛun, ur ṣeḥḥan ara. Plus diɣenni, leɛbad ur ttarran ara ddehn-nsen bac ad vérifier, donc, les matériels akkenni i d-ttaɣen. Donc, d tagi i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad d-nini kan ad ten-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Di tama nniḍen, ad d-nawi awal balak ɣef kra n tɣiwanin n lwilaya n Tizi Uzzu, waḥed n setta tɣiwanin n lwilaya n Tizi Uzzu i ixedmen lmeǧhud-nsent, ayen i tent-id-yewwḍen d idrimen sɣur ddewla bac ad xedment les projets-nsent, xedment-tent. Donc, d tid umi qqaren la consommation des crédits. Donc, isenfaren ifi beddent bac ad tent-xedmen, xedment-tent. Ɣef wayakini, donc, la wilaya décidin ad rnun i tɣiwanin akini, ad sent-rnun un bonus n 70 milyar n centimes, ad bḍunt way gar-asent bac ad qablent isenfaren nniḍen. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-xebbreɣ. Ad nfak balak awal s tejmilt ara nerr i yiɣallen n usellek, neɣ la protection civile, neɣ les pompiers, i ixeddmen lxedma tameqqrant anda yebɣu yili lḥal, dagi ɣur-neɣ i lwilaya n Tizi Uzzu neɣ anda nniḍen, ad sen-nini ad ken-iɛin Rebbi, di leqdic-nwen. Voilà, u diɣenni la population ilaq daymen ad sen-terr tajmilt, u ad ilin ar tama-nsen imi ara xeddmen lecɣal-nsen, ttneɛtaben, ttazzalen, ttaken tiswiɛin iqerray-nsen i les dangers, u ssawaḍen, ttselliken aṭas n leɛbad u ttqabalen tilufa iṣeɛben même. Voilà.